i tak, teraz brawa. Poprosimy brawa, orkiestra. OSP Lubawka. Wielkie brawa, duży hałas. Zróbmy, drodzy państwo, dla nich. Szanowni państwo, witamy serdecznie wszystkie zespoły ludowe, które przybyły paradą ludową, która wyruszyła z rynku miasta w Lubawce. Całą publiczność poprosimy teraz o wielkie, ogromne brawa. Pojawiają się właśnie mikrofony, ponieważ już za chwilę rozlegnie się oficjalna piosenka skomponowana właśnie na tę dzisiejszą uroczystość. Piosenka o Lubawce, którą wykonają wszystkie zespoły ludowe, które przybyły na dzisiejsze święto. Będzie przygrywać orkiestra dęta, a później poszczególne zespoły będą występować na scenie. Zachęcamy do włączania się w ten przepiękny śpiew. Korzystając jeszcze z tej chwili, pragnę serdecznie powitać wielkimi brawami zespół Wrzost z Lubawki. Wielkie brawa! Witamy serdecznie również zespół Złote Nutki z Przedwojowa! Witamy serdecznie Olgę z Kamiennej Góry! I naszą kochaną sąsiednią Zgodę z Chełmska Śląskiego! I oczywiście przygrywać będzie orkiestra dęta z Lubawki pod batutą pana kapelmistrza Ryszarda Migdalskiego. Wielkie, ogromne brawa! Pan kapelmistrz jest również współautorem słów, jak i aranżacji do tej piosenki. Moje pytanie brzmi, czy zespoły są już gotowe? No to panie kapelmistrzu, w takim razie prosimy o sygnał i będziemy rozpoczynać ten piękny śpiew.
Drodzy Państwo, no to wielkie, wielkie brawa. Oficjalnie pięknym pochodem, pięknym korowodem z rynku tutaj do parku Watra rozpoczęliśmy ostatni tak bardzo huczny dzień świętowania 730-lecia nadania praw miejskich Lubawce.